Къайын ананы сагъышлары. Тырнакъларын ёсдюрмеген, чачын къысха кесдирмеген, къаш-башларын джюлюмеген, сатыулагъа джюрюмеген, ортларын боямагъан, къол джумушун аямагъан, юйюм деген, эрим деген, айып этер элим деген, къайынласанг келинлерча, келин десем анам дерча, аллай бир келиним болса. Къызчыкъ тапса, джашчыкъ тапса, ол тапханны мен да бакъсам, мен сюйгенча алай болса, туудукъларым талай болса, къонакъ келсе, къонакъ кетсе, келин анга хурмет этсе, къарыуламай артыкъ-кем деп, сыйлай билсе джууукъ-тенг деп, джашаууму тауссам да, бу дуниядан ауушсам да, аллай келин юйде къалса. Келинчикни сагъышлары. Бай юйге барсам, къулум къайын анам болса, эшикде джумушум къайын ата болса, эрим кёп ачха келтирсе, омакъ машиннге миндирсе, джаяу джюрютмесе, ачханы санап бермесе, джукъумдан аязтып шуур излемесе, кёнчек-кёлек джуу демесе, тапхан сабийиме къайын анам къараса, расходларын къайын атам бойнуна алса, мен да сюйгенимча джашасам, быллай джашауну излейме. Бюгюнден башлап бир-бирибизге дагъан болуп джашаргъа, сёз джюрютмезге, уллу-гитче айырыргъа, болумсузгъа болушургъа, зарланмазгъа баш тута билгенлеге, бир-бирибизге билек болуп джашаргъа. Алай болмагъаннга мен, ма бу къаманы кёремисиз? Ма бу къама бла арабызны айырырыкъма.